Laf etem, onıñ qıymetin bilem. Ana sözü bu tilde sevgi aşlay göñlümde. Bugün men ananıñ işlegen yerine keldim ve ana işley mektepke. Baqıñız, mında nasıl dülber. Mana bu pencereden nasıl dülber, ebet, nasıl dülber. Şimdi sizge baqışa pencereden mana ananıñ odası. Köresiñiz, himiya ocası ve biologiya ocası mana mında. Balaban odası bar, köresiñiz, balaçıqlar. Mana daa bir dane pencere. Andadan dülber teleçiklerden bar. Baqıñız, mana ananıñ ralesi. Biz keldik odasına, daa bir dane odasına. Baqıñız, mında ne bar, balaçıqlar. Bu nedir? Vay, bu nedir şu? Vay, balaçıqlar, baqıñız! Bu kerçek yıldız! Nasıl güzel ve acayip yıldızçıqtır! Nasıl dülber, balaçıqlar! A mında ne bar? Mında da bir şey, almaçıqlar, balaçıqlar. Mında da almaçıqlar. Baqıñız, mında mantarlar. Meraqlı. Nasıl dülber mında. Men çıqam. Beşim. Mında böyle. Şimdi men sizge köstererim anam kitaplarını. Olar mında pek, pek çoqtır. Baqıñız. Kitaplar, mana kitaplar köresiñiz? Mana kitaplar. Mana bu kitap. Anadan kitap. Mında da bar. Kördiñiz? Balaçıqlar, anada nasıl dülber şeyler bar. Baqayıq bu pencereden, e, balaçıqlar. Baqıñız, anada ne bar. Baq, anada öyle çoq mikroskoplardan bar. Köresiñiz, balaçıqlar? Küzgüsi de bar. Köresiñiz, bu kerçek mikroskoptır. Ana, anada da çoq mikroskoplar bar, köresiz şunı? Kördiñiz, balaçıqlar, nasıl çoq? Vay, baqıñız, nasıl dülber, balaçıqlar, nasıl dülber. Keliñiz, baqayıqçı. Vay, baqıñız, kaktus. Nasıl dülber. Baqıñız, mında ne bar. Köresiñiz, balaçıqlar, nasıl dülber yaz. Yaz olacaq. Bu menim mektebim. Men mında üçünci sınıfta oquycam. Ana yedinci, menim anam yedinci sınıf oqutacaq. Men yedinci sınıftam, ketecekler onğa, on birinci. Nasıl da yahşı. Haydi yahşı balaçıqlar, körüşkence! Yazıñız menim kanalıma ve qoyuñız maña layk.